Estos son los errores que más rápido destruyen una excavadora. Número 1. Operar con movimientos bruscos. Daña cilindros y desgasta el sistema hidráulico. Número 2. Usar el brazo como si fuera un martillo. No está hecho para romper roca sólida. Número 3. Trabajar en pendientes peligrosas. Afecta la estabilidad y el giro. Número 4. Ignorar los filtros y el aceite. Ese motor vale miles. Cuídalo. Recuerda, una excavadora bien operada dura años, una mal operada, ni meses.